Herkese merhabalar. Nihal'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok faydalı bir kür tarifiyle geldim. Daha önce çocuklarımda da defalarca denediğim astım, bronşite, bağışıklık sistemini güçlendirmeye, öksürüğe, zatürreye çok faydalı olan turp ve bal karışımını sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle alt kısmını kestikten sonra üst kısmını da şöyle kesip kapak olarak kullanacağız. Daha sonra kenarda bekleteceğim. Bir bıçakla dikkatli bir şekilde oyduktan sonra bir kaşıkla iyice içini oyuyorum. Turpun içine oymak biraz zor oluyor. Dikkatli bir şekilde oyarsanız elinizi kesmeden. İyice oyduğum turpun içerisinde bir bıçakla 2-3 yerden şöyle delikler, küçük küçük delikler açıyorum. Bir yaşından küçük çocuklara bu kürü denemeyin ama yetişkinlerde ve çocuklarda rahatlıkla kullanabileceğiniz çok faydalı bir tarif. Bir gece şöyle camın dışarısında bekleteceğim. O turpun içindeki suyla beraber bal aşağıya akacak ve öksürüğe birebir çok faydalı bir karışım olacak. Şöyle bir gece beklettikten sonra karışımımız şöyle sizlere göstereyim. Şöyle ertesi gün turpu aldım. Turpun suyu ve bal karışımı bu şekilde inceldi. Sabah akşam aç karnına birer yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, sağlıklı günler diliyorum.